ang tini puna thangai tongo bosong chapter 1 ni 17 eba keba 17 bebag no tini puna thangai tongo nora amai khnai tongdi kokbokhoro sujak tongo Nathan Daud no kok samani Daud bin no tongpuru bo diari Nathan no hai ni saka naidi angke sidar funang ni nok sidar bufang ni nok tangjago se tongo ayang subrayung ni samai bokhok kheba rini nok bisingo se ma tongkha Nathan Daud hai ni saka nini bukao tongma hai no khladi kaitor nangbai tongo phiaba aboni horo kaitor Nathan hai ni sa phai kha ani seleng Daud ni thani thangai hai ni saudi subrayung hai ni sao nang ani bagai tongthai nok tangi mangla ang Israel rok no phiogoi tupu puruni simi tini jara ang nok bisingo tongyako ang rini nogo se tongoi aro uro kitengkai tongkho bebhag Israel rok bai ke asuk thai kebangma kitengoi tongmani ang Israel ni tuifang rok no thai chapano tamni norok ani bagai sidar bufang nok tangya goja hanui sayako hege tabuk ani seleng Daud no saoji kaplaisa subrayung hai hani sao ani Israel borok ni bugra nang bagai nang sulao mera nurgai tongna no se ang tubui phayo nang thang ta thani no ang bai tung ang nang bai tong kha ang nini bak kena ari no mechen kha tai ang nini mung no ha saka o kotor khlai kha ang Israel borok ni bagai tongphlainai tongthai kaisa songkha boro aro tongoi mannai agio wngma hai tai kebok borok no tekto rui mangla ang agi simino Israel borok no tuitharna chongkha tai ani Israel borok ni kena ari no mechen nai ani khuk bai tai bo sao subrayung norok ni bagai nok tangnai nang thiyui chusung phop thani phop jakhe ang nini yagulo nini bwsano bachar rui bogra charnai tai nini no bwsa rok ni bere khoroksa ni tui khe bini hano songsanai bo ani bantang no khungsa tangnai tai ang bini asuk thaibango molbrum bagai songsanai ang bini bufa angnai tai bo ani sadala angnai ang aki hamjak mano nini sekang tongmai solni aroni rosawi namani hai rosaglak ang bono ani borok tai ani hani barja molbrum ni bagai bernai tai bini asuk thaiyong molbrum tongphlainai heke Nathan kaitor bai toljak mani haino bebag kokno saka Daud hambai rui surimani heke habakra Daud bisingo thangai subrayung ni bwskango asugoi hai hinai suri sankha o subrayung kaitor angba sabo tai ani nukhungba tamo nang anu omo hai ke asuk toloi tulang o kaitor abo ba haino nini makolo belai kotoi nang nini seleng ni nukhung kotor nang ni tai bwskang ni bosong ni kok saka nini seleng no borom khlaina ni ang no tamo sanai nang nini seleng no sawi mano o subrayung nini seleng ni bagai nini bwkhao songtui nung samung kotor khlai kamam singcha samung
phunoka sobrayung nung hai ke bakrui sini khunju bai sang kanamani ke nono parai tai kaitor krui nini borok samani bagui phiyogui tubumani Israel hai tai bukuk tai kubun dofa krui nini mung pir rnani bagui kwmama sincha samung kotor khlaika nung hai Egypt ni phiyogui tubumani nini borokni bwskango kubun dofarokno rwkhlaiwi rohorkha nung Israel no molbrum bagui bini norok swnamkha tai sobrayung nung borokni kaitor wngkha tabuk sobrayung nung nini selengni bagui tei ani nukhungni bagui kok rwmani twi no klaisigi nini mung kotor wngwi borok molbrum kwplaisa sobrayung kaitorsi Israel ni kaitor hwnwi mahanbai tei nini seleng Daud ni nukhungno chongsanai tamni hwnba nung ani kaitor nini selengno phunukha tei ani nukhumungo chongsaka hwnwi saka aboni bagui nini seleng abo hai khe surijago tei tabuk o sobrayung nung bungsi kaitor nung nini selengni thani omo hai kaham swmai tangkha hwnkhe nini bwskango molbrum kwrwngwi tongwi manna tei tabuk abo hai nung chajakhe nini selengni nukhungno hamari rwdi tamni hwnba sobrayung nung hamari rwmani abo molbrum o tongo. Yorma kwthar Purana bisingtwi kaitor chwng joto hamya kaitung amen.